Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Corona kũwetwa ta ĩlikĩte sukulunĩ wa Premise ũla wĩ Wote Makueni. Mũteti wa tene Gregory Nthenge kũthikwa ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Mũmbũnĩ nĩ Masaku. Seneta wa Masaku Agnes Kavindu kũweta kana nũketya kĩvĩla kĩu ĩngĩ mwakanĩ tũendete. Na aĩmi ma Kangundo kũkũlya silikalĩ wa kaunti ya Masaku ũmenzie ndovoi. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na na ũthokya tũendee kũneenea kwĩsĩla nambanĩ itũ tũmane mũkuvĩlĩ 39115 nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ no ũtũatĩĩe YouTube ĩla nĩ Mũtongoi TV Official. Twĩambĩlĩlya nĩ kana ĩtina wa mũvea wa ũima wa mwĩĩ kũweta kana kaunti ya Makueni nĩ katĩ wa kaunti ila ũwau wa corona wĩkathĩĩe. Yu ĩkũlyo nĩ ĩũlũ wa ũndũ masukulu kauntinĩ ĩsu meũtwaĩsya walan'yo wa kĩsomo ĩtina wa maũvoo kũweta kana sukulu wa Premise ũla wĩ taoninĩ ya Wote ta ũvingiwe ĩtina wa andũ kauta kũwetwa ta mena ũwau wa corona sukulunĩ ũsu. Ũu wĩvika ĩvindanĩ kaunti ya Makueni yĩendee na kwĩyũmbanĩsya kũtwaĩĩsya ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko mwainĩ ũũ, na vala ũmbano ũsu ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a matukũ 23 kũvika matukũ 25 nĩ mwainĩ ũũ wa nyanya. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. No kavindanĩ kaa Makueni nĩũwetekana ta kĩtho kya ĩkua ya corona, na yu sukulu ivingũiwe kwondũ wa tamu wa mbee. Vaĩ mũkaso kuma vala ve silikalĩ kana mĩao ya kwĩsũvĩa na tũlinyũ tũu yaĩle kũatĩĩwa vate ngũlyo. Na msimamo wa serikali ni kuhakikisha ile agizo ya Mheshimiwa Rais na zile masharti ya Wizara ya Afya zimetekelezwa vilivyo. Mambo yale tunaangalia hasa, watoto wakirudi mashuleni wamevaa barakoa ama face mask. Wia nĩwambĩĩsye kwĩkũmbĩla asyai ĩũlũ wa syana syoo kũu masukulunĩ, na no ĩtina wa sukulu ũmwe vaa Wote na ũla wĩsĩkanĩe ta Premise School kũvingwa kwĩoo kumana na kĩla kĩũwetekana ta syana imwe kũkwatĩkana na ĩkua ya COVID-19. Kwĩanana na mwalimũ mũnene kana head teacher wa sukulu ũũ, James Shikombe, o nake mwene ndesa ũweta ũndũ sikwatĩkanie na ĩkua yĩĩ. I cannot tell how they got infected, because it is just 14 days since the school opened, and actually you cannot tell where they got from. Ũneeni wake wĩ wonany'o wa ĩmwe kwa ĩmwe kana Makueni nĩkekathĩĩe. Nũndũ wa kĩtumi kĩu na itumi ingĩ ila siũtuma nayo silikalĩ ndĩkasa kakanda kaũnengane nzanzo ya ĩkua yĩĩ ya corona, na vala oyu yambĩĩsye kũthengeew'a vala ve mwene nthĩ, ngalĩ na ĩla ĩtonya kwĩtwa ta mobile clinic yĩithyũũka vaa Wote yĩinengane nzanzo ya ĩkua yĩĩ. Kuja kuchanjwa hii chanjo ya corona. Ile kitu naweza ambia vijana ni corona ni real. So, tujikinge, tukuje kwanza tuchanjwe. Juu sisi kama bodaboda ni sisi tunaweza spread hii virus sana juu unabeba watu different kutoka different areas. Hujui ni nani ako na corona, hujui ni nani hana. Yu nĩ wĩto kũla kwĩ alimũ na asyai kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyatĩĩa nzĩa sya kwĩsũvĩanĩa na ĩkua yĩĩ ya corona. Kĩvalũa kĩnene kĩilika kũla kwĩ sukulu sya mũthenya kana day school, nĩkwĩtha vaa syana nĩsyumaalũkaa na kũtembea nza. No kavinda kanini kala kavĩtũkie, na ĩtina wa silikalĩ nene kumya mwĩao wa kũsanzwa kũla kwĩ athũkũmi onthe ma silikalĩ, ũndũ ũla o namo alimũ methĩĩtwe maikũlw'a kũsanzwa. Caleb Kyalo wa Mũtũnga, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, no ũseo tũkaendeea na kũatĩĩa mawalany'o ala mekĩtwe nĩ kana kwĩsianĩa na ũwau ũũ wa corona. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũteti wa tene George Gregory Nthenge nĩwathikwa mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Kĩsoni nĩ Mũmbũnĩ North, Ũkamba wa Masaku. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ vamwe na ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana, seneta wa Masaku Kavindu Muthama, mũyumbe wa Masaku Town Victor Munyaka, minista mũtetheesya Jackson Kala, katĩ wa atongoi angĩ. Daniel Mwongela nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩlivoti yĩilye ta ũũ. Kyathĩ kya kũmumaasya mũteti wĩ nguma George Wilson Nthenge, na ũla ĩvindanĩ yĩmwe waĩ mũyumbe wa Iveti South na ĩngĩ mwakanĩ wa 1992 kũvika mwakanĩ wa 1997 aĩ mũyumbe wa Kamukunji ungu wa kyama kya Ford, nĩkyatwaĩwa ũmũnthĩ mũsyĩnĩ ya Masakũ, vala ateti ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo ngavana wa Makueni makathĩĩa mũno ũteti wake, meweta kana Wilson Nthenge aĩ ngelekany'o nzeo ya ateti kuma Ũkambanĩ, na ateti angĩ nĩmaĩlĩte kwosa ngelekany'o ĩsu. He was the first chair of the Machakos Liberal Party ya Ukambani, meaning he was actually the leader, the first leader of this area. And if he had stayed in politics like that, even the history of this area would have been different, and maybe he would have inspired a different leadership than we have today. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wa minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Jackson Kala, ũla waelesye kana nũkwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mawĩa, ũndũ ũkaĩtina wa kwĩtha ũtalo mũnene wa amũika maendee na ũkosa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. The biggest problem twĩ nayo oyu yu nĩ unemployment. Na wamina youth yingĩ yĩ vaa vũu maina mawĩa. Nĩtonya ũmũimiza kana serikali nĩyambĩĩe through National Employment Authority, ĩla nĩ NEA, and I am lucky that is a department under my ministry. Nĩtwaisye kana nĩtwambĩĩa kuhakikisha kana nĩtwa license agencies ila irecruitia, agencies. We are saying that we want to license and control agencies that are supposed to recruit migrant workers to other countries, so that we ensure our youth get employment opportunities in the diaspora, and so that they can come back or send those remittances to spur economic growth in our country. Nake seneta wa Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kwosa mũtuo mũseo wa ndongoi ĩno na kũthũkũmĩthya mbesa ila inavĩtũkĩthiw'e mbanjetinĩ mwakanĩ ũũ, na thingĩlĩla mũno kũĩvwa kwa athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ na kũminũkĩlĩlya mĩlati ĩla yambĩlĩĩlwe. Ndaweta kana ve na wia mũnene ethĩwa mĩlati ĩsu ndĩminũkĩlĩlw'a ĩvindanĩ yĩĩ ĩtanamba ũlika ũtetinĩ wa mwaka wa 2022. Anazidi kuomba gavana alipe hao watu. Kuna watu ambao wako na pending bills ambazo pia bado hazijalipwa. Naomba pia ziweze kulipwa ili tuweze kuendelea na kazi. Na pia nauliza zile pending projects ambazo zilianza na hazijakamilishwa, gavana akikamilisha, nitashukuru sana, nitafurahi sana, kwa sababu mara nyingi gavana akija, gavana mpya, zile projects zilikuwa zimeanzishwa na ule mwingine, mara nyingi hawamalizii, na kwa hivyo inakuwa shida na watu wanabakia na miradi ambao haijafanywa, na kwa hivyo hiyo ikitengenezwa, tutashukuru. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ evo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, katĩ wa atongoi angĩ ĩlembetanĩ yĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwĩĩ wa Nthenge ũthyũmũe kwa mũuo. Twĩendeea nĩ kana seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Agnes Kavindu na ũla ũnasakũiwe ĩtina wa ũla waĩ seneta wa Masakũ Boniface Kabaka kũtiwa nĩ thayũ, nĩwaumbũla kana mwaka ũkĩte nũkwĩthĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũseneta ĩngĩ. O ĩngĩ, Kavindu nĩwasya kana nũkũvikya thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte ekali ma Masakũ wa mũo wa kĩw'ũ nthĩnĩ wa mbunge ya Senate nĩ kana mavikĩĩe na kwĩtanwa. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu wa Mũthama e kyathĩnĩ kĩmwe vaa Masakũ nĩwasya kana we e tayarĩ kũthũkũma na ngavana wa kaũntĩ ĩĩ ya Masakũ Doctor Alfred Mutua kũkĩlya ũkwati wa kaũntĩ ĩĩ. Aineena, Seneta Kavindu nĩwamwenda Ngavana Mutua kũĩkĩĩthya kana nĩwamina makoani onthe ala mataĩtwe silikalĩ ĩĩ ya kaũntĩ ya Masakũ atanamba ũmina tamu yake ya ũthũkũmi. Wĩa ũla mũnanengie wa seneta nĩnĩendee na kũtethya, na wĩa wa seneta nĩ wa oversight na kũseũvya mĩao na kũlatya mbesa kuma serikali wa ĩũlũ kũtheesya serikalĩnĩ wa nthĩ. Na syavika vau aisiĩsya ũndũ siũthũkũma. Na kĩu nĩkyo nĩendee nakyo. Kyo mwĩw'ĩte redionĩ? Kyo mwĩw'ĩte mbunge? Mayamwĩa ndikĩsĩ. Naku ndakĩtalĩ embu atesĩ Kĩsũngũ. Konda kĩtundumĩtye o namo makasaanĩw'a. Ti vaseo? Na ndyasya, ngavana witũ nĩenda ũthũkũma nake nĩ kana tũdeliver mwaka ũmwe watialya. Na vandũ tũnaĩ nake tũineenany'a, nĩnamwĩie pending bills ila syĩvo syonthe nĩaĩve atanamba uma. Nũndũ ngavana ũla wĩũka ndakaĩva, na andũ asu metũaa thĩna. Na namwĩa projects ila wambĩĩie itanamba ũthela syavikĩie vandũ aminũkĩlye, nũndũ ngavana ũla wĩũka ndemina akambĩĩsya syake. Tiw'o? O ĩngĩ nĩwamyenda silikalĩ ĩĩ ya kaunti ya Masakũ kũthũkũmĩthya mbesa ila inavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ya kaunti ĩĩ ya Masakũ, silingi mbilioni 12.5, nĩ kenda kũmũuna mwĩkali w'onthe wa kaunti ĩĩ, mũno mũno ngalĩko ya kĩw'ũ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mũio mũito kwa ekali ma kaunti ĩĩ, ayathana kana nũkwĩthĩwa ayĩtya ĩngĩ o kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta. Na nyie kĩla ngwenda kwenyu nĩ mboya, nĩ kana kaunti yitũ ya Masakũ yĩkale ũndũ yaĩle kwĩw'a yĩilyĩ, nũndũ mbesa syĩvo. Oyu nĩmana-approve-ie 12.2 billion shillings. Na 12.2 billion shillings nĩ mbesa mbingĩ ikwetwe nĩ mũndũ wĩ na vata na mwene nthĩ, na ũkwenda ũthũkũma mwene nthĩ, vai kĩndũ ũteka na mbesa isu. Tiw'o? Na ĩndĩ ndyasya nĩ vandũ vetawa Kaseve, kũũya Masinga, Mũthesya, the day before yesterday. Na nathi sukulu ũkwĩtwa Kaseve Primary. Na sukulu ũsu neethĩa principal athoete mang'oi 16 ma ũthi kũutĩa syana kĩw'ũ ũsĩnĩ. Na vala mang'oi mekũuta kĩw'ũ, maũngye kĩw'ũnĩ nthĩnĩ, maikaumaa vo, makeka kyoo vo, na mũndũ ũla ũkũtavĩa kĩw'ũ kĩu aũngye kĩw'ũnĩ, na kĩw'ũ kĩu nĩkyo andũ asu manusaa. Na ĩla nĩneetasya kura nĩnamwĩaa nĩmathanũka. Na nĩnĩsĩ nĩw'o nĩmathanũka, nũndũ ũla wĩ nthĩnĩ wakwa e na vinya na e na ũtonyi. Na ambĩa nĩndonya maũndũ onthe nĩ nthĩnĩ wake ũla ũndonyethasya, nake nĩ Klĩsto Yesũ. I know I will deliver, I know I will serve, na kĩla ngũmwĩtya nĩ mboya. Nĩmweew'a? Na tondũ kyathĩ kĩĩ kĩ kya celebration sya Esther, ekai ndikakũne siasa mbee wa vau. Tyo mwamanya no ngwatĩlĩle? Mwandu Kavindu nĩwathana kana nũkwĩthĩwa aitwaa ũneenany'a mbungenĩ nĩ kenda kaunti ĩĩ ya Masakũ yĩkĩwe ĩmwe katĩ wa kaunti ila syĩ na mũnyao mwingĩ, mũno mũno ngalĩko ya kĩw'ũ, nĩ kenda ene nthĩ matetheke. Kĩla kĩngĩ ndaema weta nĩ kana Masakũ nĩyaumiw'e kuma nthĩnĩ wa area ila dry ite kĩw'ũ. Na yu nĩnatwaie Senate mũjadala ũkwasya kĩtũngwe nthĩnĩ wa area ila ite kĩw'ũ, nũndũ isu ti imwe. O vaa Mwala, o vaa, o na kũu kwitũ kwĩ kũndũ kũte kĩw'ũ. Engĩ mũinatw'e, aingĩ mainengwa kĩw'ũ o vaa ĩtheo. Na ala angĩ o kũya mũsitalĩ. Tondũ no kyatilwe, nĩnĩsĩ Ngai nũkũndethya nĩngwĩka ũndũ. Nĩmweew'a? Ngai nũkũndethya nĩngwĩka ata? Nĩngwĩka ũndũ. Nĩmweew'a? Na ĩndĩ nĩnĩsĩ kĩu nakyo nĩngũtetea kĩsyoke, nũndũ namanyie yĩu ĩla nĩnaĩ director wa Tanathi. Tanathi nĩyo ĩũngamĩe kĩw'ũ kya Ũkamba kũu Masakũ, na Kitui, na Makueni, na Kajiado. Na syĩw'ũ sya kũu kũngĩ kw'onthe inooka, kya Masakũ kĩkembwa kĩtevo. Na ndimakũlya nĩkĩ kĩw'ũ kya Masakũ kĩĩva, mwenda nĩ andũ ma Masakũ ata? Na nĩendete ĩkya kĩvĩla ngamea kĩw'ũ kyaendie aku. Makambĩa no andũ maendie mbunge. Nake Ngai ti mũseo, anandwaie mbunge, ninyie ngũtetea kĩw'ũ tĩtũngĩwe. Nĩmweew'a? Kwoou mboyeei nĩ kana nĩke kĩu kĩla kyaĩlĩte. Athũkũmi aa ma Ngai, they are very dear in my heart. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Tũiendeea nĩ kana kavinda ka ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko ũtialĩtye mĩthenya mĩvũthũ kũtwaĩw'a kauntinĩ ya Makueni, ene maũteli ala manaĩ manetĩkĩlwa kũtũmĩka nĩ aeni ala makavika ũmbanonĩ ũsu nĩmakomana na aandĩki ma maũvoo kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ũmwe wa atandĩthya asu ma maũteli, na ũla nĩ Lord Masika, mwene ũteli wa Kusio Mbungo, nĩweethĩwa aielesya ũndũ meyũmbanĩtye kũthokya aeni maũtelinĩ asu. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkwata aeni ũmbanonĩ wa Devolution. Ũsu nĩ ũneeni wa mwene ũteli mũnene wa Kusio Mbungo, Lord Masika, ũtelinĩ ũla ũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ na silikalĩ sya mĩtiũko kana Devolution kũkwata ũeni aeni ala metha maitambũka kuma matukũ 23 nginya matukũ 26. Kũneenany'a na kĩsese kya Mũtongoi TV, mwanaviasala ũũ na ũla nĩ mũteti, na nthĩnĩ wa ũneeni wake na ũla etha aithokya aeni ũtelinĩ ũũ mĩthenya ya ũmbano ũũ, nĩwakũlya andũ ma kuma vaa Makueni kũendeea kũatĩĩa mĩtalatala ya kwĩsũvĩana na tũlũnyũ twa ĩkua ya corona, na vala wasya vai maana andũ ma Wote na isio sya Makueni kũvika kwa wingĩ ũmbanonĩ ũũ, nĩkwĩtha no maatĩĩe kĩla kĩendeeye kwĩsĩla isese sya maũvoo. Kwoou nĩ ngũthokya mũno aeni ala mekũka, kwambĩĩa mũnene witũ, His Excellency the President, His Excellency Raila Odinga, na andũ ala angĩ onthe meũka, governors onthe ala mekũka Makueni. Ndineena ĩũlũ wa andũ ma Makueni na andũ ala mũno mũno tũthũkũmaa business kũu Makueni. Yu kwa andũ ala ma kũu kwitũ Makueni, ala nithyĩ tũthokewe, kĩla twaĩle etha tũyĩkũlya nĩ kana nũũkwata nzĩa ũende Wote tu vate ũndũ ũthi kwĩka. Nĩtwĩtha na andũ aingĩ mokĩte ũmbanonĩ, angĩ maatiwa ala mokĩte ũmbanonĩ, na twĩthwa twĩ na chances mbingĩ sya kũmbanĩa vandũ vamwe na pengine kũnyaĩĩkya corona. Kwoou ethwa ndwĩ na vata mũnene wa kũka vaa Mindonĩ Wote, no kwĩkala mũsyĩ na ũyĩloela kĩndũ kĩ rediũnĩ. Kusio Mbungo nĩ ũteli ũla ũminie ũkwata ũthasyo wa kwĩtha na aeni aingĩ kumana na ũnene waw'o na vala wakĩtwe nthĩnĩ wa eka 7. Nĩ kana maũndũ ala ithyĩ ta andũ ma business ala me maoteli maĩle kwĩthwa mekĩte nĩ kana wĩthĩe kĩĩ kĩinethwa kĩ mũisyo kwa aeni maitũ kana kwa andũ maitũ nĩtwĩkĩte. Andũ ma maoteli ala onthe meĩthwa maithũkũma maotelinĩ nĩmasanziwe tene, na nĩevundisye kũatĩanĩa na mĩtalatala ĩla twanengiwe ya COVID, kwĩkĩa mbarakoa, kũ keep distancing, na kũthamba moko, na syĩndũ isu syonthe twĩ nasyo. Kwoou kwa ũkuvĩ, ithyĩ nĩtweeyũmbanisye na tũnainspectiwa na tweewa nĩtũendee. Kwĩanana na mwanaviasala ũũ Masika, nĩ kana kũndũ kw'onthe kũla kwĩtha kũitũmĩka kwambĩĩa nyũmba sya mbũmbano sya kũĩĩa nginya swimming pool syĩ ungu wa ũsyaĩĩsya wa kĩla mũthenya, na vala mbikĩa ya vau nyũmba sya ũteli iu ivuvĩtwe kana kwĩkwa kĩla tũkĩta fumigation ta nzĩa ĩmwe ya kũvingĩa tũlũnyũ twa corona kaikese kana tũikese kũkwata mwanya. Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, ndĩripotia kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mũnyao wa kĩw'ũ kumana na mbua nini isionĩ imwe sya Ũkamba, aĩmi ala mena ũkwati mũnini nĩmeũthĩnĩka kũla mekumya kĩw'ũ kya nĩma. Tũineena na amwe ma aĩmi kĩsionĩ kya Kalĩmanĩ ka Ngundo, nĩmeũkũlya silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata ndovoi na kũkĩlya nĩma yoo. O na ũu wĩ vo, silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyĩthĩĩtwe ĩitũlwa mũtĩ kwa kwĩnza ndovoi imwe ila iũwetekana kana nĩsyambĩĩsye kwĩnzwa ĩndĩ iyaaĩsya kũminĩĩwa. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ĩla mbua yaoleka na nzeve yavĩndũka na kũka mũnyao, aĩmi nĩmaĩsĩlaa maũmũ maingĩ, na mũno aĩmi ala mena ũkwati mũnini, kya mbee ta thĩna wa kĩw'ũ yĩla menda ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũĩmi. Tũineena na amwe ma aĩmi ũtũinĩ wa Kalĩmanĩ vaa Kangundo nĩmasya kana maũndũ nĩ maalyũku, kwĩthĩwa mbua ĩnauie nini, na ũĩmi nũvikĩe vandũ va kũmaema na kũekana naw'o nũndũ wa kũkosa kĩw'ũ. Nĩnthũkũmaa wĩa ũũ wakwa wa ũvanda mboka ii syakwa sya kwĩtetheesya vaa nyũmba. O ndivoya andũ ala methwaa mena maũtonyi keka nĩmatwona makoka makatũtetheesya. Ndwĩtha wĩa ũseo. Nyie nĩmaa manyanya, thorny melon seed, o mbemba, tyo wene kũya kũasa mbemba ũndũ siilye. Nĩsyũmie vyũ ona ndinaketha kĩndũ. Ii tyo nthoko ii nĩvandĩte vaya. Iemie vyũ. Noveaa andũ wethĩa yu nditonya ũnyithya vandũ vanene nũndũ ndina vinya ũsu. Ĩ, lakini keka nĩngwata o vinya, nĩwona mũũnda wakwa wambatĩte ũu ũkavika ĩũlũ yĩu. Ndivanda ngavikya kũu ngaĩthya andũ. Kĩla mekwatasya maikyumya matambya me vaasa na mĩũnda yoo, o na kwĩthĩwa nthongo isu iendee na ũng'ala, nayo mbua yĩ vaasa na kwĩsa kua. Kĩw'ũ nĩkyo kĩna thĩna, vũũ nĩ naw'o, lakini kĩw'ũ kĩna thĩna. Kĩw'ũ ndiumya ũkũũ ya kweta about 200 meters, nĩ mita 200 kana vaya ũsĩnĩ. Kokĩte ũthela, mwai wa kenda tĩketha tĩte kĩndũ tĩtava vo. Kwoou. Aĩmi aa mailasimĩkaa kwĩnza ithima na maima ma ũkwata kĩw'ũ kya ũnĩthya mĩũnda yoo, maima ala mekĩaa mathayũ moo mũisyonĩ, na ve vata wa silikalĩ kũlika na kũmatonyea ndovoi sya ũkwata kĩw'ũ kya ũnĩthya mĩũnda ĩno yoo na kũmavetangĩa mũisyo wa ithima. Nĩ mũĩmi wa kũu Masooni Kweta, na thĩna ũla twĩ naw'o mũnene nĩ wa kĩw'ũ. Nũndũ ona kĩw'ũ yu twĩnza maima kũu, na maima aa saa ingĩ twĩ na syana matonya ũka makalika syana. Na tũkakwata o mũtongoi ũtonya kũtũtethya ala tũũnyuva, no twĩke nesa, tũkatonyewa o kĩw'ũ, twĩtha twatetheka vanene. Na wĩthĩa nũseo nũndũ machangamoto aa maingĩ ma kĩw'ũ twĩĩthaa mo. O ĩngĩ amwe ma aĩmi nĩmendekethya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ woo, maendee na kwĩtya ũtethyo na kũkĩlangya ũĩmi. Yĩla ũtũsapoti nũndũ ti nyie nĩ nyoka wathi mbee ũu ũtembeete ũu wenda wĩthĩe andũ mena mathĩna ma kĩw'ũ, kũi kĩw'ũ. Tĩumaala tĩkaikũa mboka sya ndukanĩ ila syumĩte Ilovi. Ĩ naitũ kũu kwitũ kũi kĩndũ kĩuma. Kwĩthwa tĩ ngwatanĩo, ũkesa kwĩthĩa tiĩtana nũndũ tĩyĩta andũ aa atongoi matũtethye, nũndũ wĩ weka ndũtetheka. Yu atongoi ala angĩ, nũndũ ngalĩko ĩya ve andũ na ngalĩko ĩya ve andũ, tĩkeka ngwatanĩo. Ũkethĩa etha no vombo taetewe, yanyithya vaa ĩkavĩtũka ĩkaeta ũnyithyo o kũla kũngĩ, ti lasima nĩetewe nĩ nyoka. Vo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩthĩĩtwe ĩitũla mũtĩ kwa kwambĩĩsya mĩlati ya kwĩnza ndovoi na kũtia mĩlati ĩno ĩte nthelu, o vala ene nthĩ methĩĩtwe mayĩkala thĩnanĩ, mena kĩw'ũ kĩseũvĩtw'e lakini kĩteũmatethya. Ndũa nĩwenzie kĩw'ũ vaa, ĩ kĩw'ũ kĩithũkũmaa, aketia aka ovisi, vandũ va mbee ĩkalĩ kĩw'ũ, ambosovye kĩw'ũ. Kũnyaĩĩkĩsya mwene nthĩ kĩw'ũ no ũndũ ũla ũtonya kũkĩlangya ũkwati wa mbaĩ ya Mũkamba na kwĩtana mbaĩ ya Mũkamba na mathĩna ala maumanawa na ũnyivu wa mbua nini. Kwoou ithyĩ vaa Kwale twĩ na ndovoi ite nzeo nĩ kaunti, na ndovoi isu nĩyumaa kĩw'ũ nesa, lakini kĩw'ũ ti distributed, kĩutĩwa from a few points around the bore. Kwoou ithyĩ ũkũlyo witũ kwa county na anybody else ũla ũtonya kũassist nĩ ndovoi isu, ĩ kĩw'ũ kĩkanyaĩĩkw'a, ũkethĩa ala ma Kwale mose o Kwale, ala ma Mĩũmbũnĩ makose Mĩũmbũnĩ. Na kĩla kĩtevo no mĩveleki, na andũ me ready ona kwĩnza mĩtaũ matheew'e kĩw'ũ kyukyu. Na ĩndĩ matangi ala manaetiwe vuvu, o Sukuru County, nũndũ wa matangi, lakini maĩle kwambatw'a ĩũlũ kenda kĩw'ũ kĩ vaasa. Ndiripotea vilingi wa maũvoo kuma Kangundo, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso ya mbee twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩkũmbĩ ya siasa. Mukikosa kushikana, mutakuwa mutashindwa na huyu mtu. Mahasla. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. Kalonzo will not run alone. Tuko na huyu ndugu Raila ambaye tunajuana sana. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu, tutakubaliana tu. Tutasimama pamoja ili tuweze kutoa hawa wezi. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado. Wĩa ũũ wa saa syonthe nĩ kwĩvanga atĩ tĩĩvanga nĩ kana tũsinde Ruto. Tĩĩvanga nĩ kana tũvingĩe Ruto. Itafanywa namna gani? Tĩĩvanga tĩkĩ kĩndũ kĩu kĩongela Ruto nguma. There is a serious deficit of trust in the NASA arrangement. Honoring of NASA commitments has not been done. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema NASA imekwisha, haijakwisha. Ngeetya kĩvĩla nĩtw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Inyw'ĩ aũme a Mũtũa, a Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩbwana, a Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na ala angĩ mũkwasya nĩ twĩthi twĩthyoka, twĩthi twĩthyoka mwĩone. Kĩla mũndũ ena haki ya kwenda kĩvĩla kya president. Lakini ĩla ũkwona kĩndũ kyaũngama, wone kwekala Kenya ĩtise. O namo ũkamona vaa ĩtina. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ wa itava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwĩthĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina mekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mbivilia, ndeto ya Ngai, Osea kĩlungu kya 4 mũsoa wa 6 yĩasya, "Andũ makwa meaa nĩ kwa ũmanyi." Thĩna mũnene nĩ thĩna mũtetheku nusu. Na nĩkyo kĩtumi tũkie twete ilĩko sitũ na mosũanĩo maitũ vamwe nũndũ waku. Twĩ vaa nũndũ waku. Kwatanĩa nakwa, Jacqueline Vinya, kĩla Wakelĩ saa 2:30 sya mawĩoo, nĩ kenda tũthuthany'e ũndũ tũtonya kwaĩlya mĩkalĩle yitũ mĩsyĩnĩ na ta mbaĩ ya Mũkamba. Vaa Mũtongoi TV. Ũkai tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ati kasee, makoti nĩ ma ũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ panvisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwĩa ndũkambe ũnzumbũa, nĩna family. Yu nĩwene nĩna family, no yuko ũko nzumbũa. Yu nzumbũa nĩkĩ? Kũni nyendia. Mbona kuye ngũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika nzekinĩ. Ona nĩ mũtumanu ndiwo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩlĩ na mũndũ wakwĩsene kuma tene? Nyie nona mũite. Ndianga wa situ. Kwanza. Twĩsĩ mbesa ndina syo, ĩĩ nĩ bidi ngũfuliza. Na nĩ fuliza kwa, fuliza, kwani welele, ja fuliza namba yaku ndwaĩsa ũsenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana? Ndavĩndũa namba. Na ũnĩkũnĩa nĩkĩ ĩkaya moni? Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o wendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Halo. Umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mkia yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Hata rumba. Rumba unapata. Mtu akitaka Lingala. Akitaka Lingala, pia atapata. Kanyimbo za kanisa. Wapi mikono? Mikono! Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Enda online ujibambe na uburudike na mziki unaopenda. Browse bila was na Safaricom. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambanie ĩmwe, twende kũneenania kwĩsĩla nambanĩ itũ tũmane mũkuvĩ 23915, tũatĩĩe nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ĩtu ya kyeva nĩyĩninie kĩsionĩ kya Juja ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe ũla nĩ nyinya wa syana itatũ kũwetwa ta ũtonyangiwe nĩ mũũme na kavyũ nginya atiwa nĩ thayũ. Maũvoo nĩmeũweta kana mũndũũme ũsu nũnatonyangie mũka wake na kavyũ mavinda mũonza nginya atiwa nĩ thayũ wake. We did a post-mortem on Tuesday, and the report shows that the assailant stabbed her 17 times, meaning it was premeditated. So this was pure murder. Whoever did this had malice, had malicious intent. So we just hope that our court system, the justice will be served. Whoever the suspect is should pay for this crime. It's heinous and it is animalistic. My sister had disagreed with the husband, so they were going through a divorce, and we are speculating, we are not sure. He came and went straight for my sister in the darkness, went upstairs in the darkness, did what he did in the master bedroom, 'cause they believe there's one of my sister's sons was asleep, so he didn't go to that bedroom. He went straight to the master bedroom, did what he did in the master bedroom, and then came down asking for auntie. So he probably even wanted to finish off the house help. I don't know at what point the daughter, the 11-year-old, got to my sister, and my sister told her, "Go call Gathoni, go call the neighbors." So, believe she ran to the neighbors, called them. That's when they tried to rescue her. But it may have taken some time, as I'm meant to believe, because they were still scared that the person was still inside the house. We immediately launched investigations, which has led us to the arrest of one of the key suspects, who happens to be the husband to the deceased, though they had separated some times back. Investigations are ongoing, and we believe that we'll get justice done to this family. The said suspect was taken to court on Wednesday. We did a miscellaneous application. The court has given us 7 days to finish our investigation. We are on course, and of course, at a very high speed, at a very high rate, bearing in mind that we have got time limit to take him back to court. But there is good progress, and we know sooner or later we'll have completed our investigation. Nĩ kĩko kya kũmakya. Twĩendeea nĩ kana Archbishop mũnene wa kanisa wa GNCA ĩlembetanĩ ya Africa, Doctor Raphael Kituva, nĩwakũlya ũũngamĩi wa makanisa va Kenya wĩthĩwe metho na atongoi ma kĩũteti ala matonya kwĩthĩwa mũisyonĩ mũnene wa kũnyaĩĩkya ũwau wa corona makanisanĩ kumana namo kwĩthĩwa methĩĩtwe maikomana na nguthu nene sya ene nthĩ mbũmbanĩonĩ ivathũkany'o na mĩtalatala ya kũkitana na ũwau wa corona. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Archbishop mũnene wa makanisa ma Good News Church of Africa kana GNCA ĩlembetanĩ ya Africa, Doctor Raphael Kituva, nĩwakũlya ũũngamĩi wa makanisa vaa Kenya wĩthĩwe wĩ metho na atongoi ma kĩũteti na ala matonya kwĩthĩwa me mũisyo mũnene kwa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19 makanisanĩ, kumana namo kwĩthĩwa methĩĩtwe maikomana na nguthu nene sya ene nthĩ mbũmbanonĩ, ũvathũkanu na mĩtalatala ya kũkitana na ũwau wa COVID-19 kavindanĩ ka mbũmbano sya kĩũteti ngũne mũngũ. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũthyũmũĩa wĩa kwa ũmwe wa atei ma kanisa ũũ kĩsionĩ kya Ũlĩlĩnzĩ, Kibwezi, ya umĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Makueni, Kituva nĩwasya ve vata wa makanisa kwĩthĩwa me metho kũkitana na ũwau wa COVID-19 katĩkatĩ wa athaithi na ene nthĩ. Kanisa iangalie, wanasiasa wametoka kwa mikutano ya kihadhara wakaenda kwa makanisa, maana huko kuna red meetings, red meetings. Kwa hivyo tujiandae, wakati tunawaalika, tujue wanaweza leta corona, tujue wanaweza sambaza chuki huko kwa makanisa. Kwa hivyo wakati wanakuja, tuwaambie wajitunze ipasavyo. Kumana na kwongeleka kwa syĩko sya andũ kũaa endwa moo na ĩtina kwĩyũaa, kĩndũ na kĩla kĩkũthothow'a nĩ ivathũkany'o nthĩnĩ wa mĩtwaano, Archbishop ũũ nĩwakũlya andũ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũmina ivathũkany'o ii. Kumekuwa na mauaji mengi, mengi sana. Huyu ameua bibi yake na akajiua. Huyu ameua mama yake na akajiua. Huyu ameua ndugu yake mwenza na akajiua. Hayo mambo ya mauaji kila wakati, huyo ni pepo mchafu. Inafaa tukulaani huyo pepo mchafu kama kanisa. Mambo ya kuua bibi yako ni nini unatafuta? Na tena ukishamuua unajiua. Kwa hivyo hiyo direction tuachane nayo. Ati mtu ameua girlfriend na yeye amejinyonga. Hiyo ni tabia, tabia mbaya sana. Vala kavindanĩ kau wakemea maafisa ma volisi ala vandũ va kũsũvĩa ene nthĩ mekũmanyamaasya mbaka kũmoaa, aikemea kĩko kya mĩtũkĩ kya volisi kũaa ana-a-inyia elĩ Kĩanjokoma, Embu. Na vile vile niangazie mambo ya polisi. Hata polisi wamejiingiza kuua watu kiholela, kama vile tulisikia huko Embu. Polisi wafanye kazi na wafanye kazi ipasavyo. Wao ni watu wamesoma na wamesoma ipasavyo. Kwa hivyo waache kuua watu kiholela, ati alikuwa anaruka kwa gari. He had not done any crime. Hata ikiwa ni uoga alikuwa anakimbia ahepe, na ni mambo madogo madogo tu alikuwa anahepa. Mpatie nafasi. Kavindanĩ kau nĩwenda minista mũvĩanĩ wa ũsesei Fred Matiang'i na mũnene wa mavolisi Hillary Mutyambai kũĩkĩĩthya ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kwosewa ĩtambya yai ya kĩmĩao. Weka hiyo risasi yako, na utapata watu sugu, wezi sugu, wadunge hiyo risasi ikiwa lazima twende that direction. Sasa unadunga mtu tu anaruka sababu umemshika na hana pesa ya kukupatia, unamweka risasi. Huo ni mwelekeo mbaya kwa serikali, na ninaomba kiongozi Matiang'i aangazie hilo jambo kikamilifu. Ninamuomba Mutyambai, as inspector mkuu wa polisi, aangazie hilo jambo. Ateti maendee kũleana na wendekethyo wa nzama ya IEBC wa mbesa ila maĩle kũtũmĩa kũendeesya kambeini syoo. Kĩtova nĩwateta mbesa ii ta mbingĩ na syaĩle kũolangwa. Aiweta ta siũnenga ateti amwe na ala mena ũtonyi wa kũikwata ĩvuso nene ya kũkwata ivĩla iisiany'o na andũ ala mena mbesa nini. Tukatae that direction. Maana ni kama president amewekewa 3 billion za kampeni, za kufanya nini? Mtu ambaye amezaliwa kwa jamii ya umaskini atatoa hizo pesa wapi? Na anaweza kuwa rais mzuri, lakini atakosa kuwa rais, maana ile pesa imewekwa iko juu sana. Kupata hizo pesa itakuwa shida kubwa sana. Vilingi wa maũvoo kuma Ũlĩlĩnzĩ, Kĩbwezi, yumĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ nyie Kennedy Mũlinge. Ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge yĩtũnenga ĩngĩ ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ panzisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwe ndũkambĩle ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yuko ũko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndia. Mbona kuye kũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika thekini. Ona nĩ mũtumanu ndiwo. Kũu wĩ, nenda ũmanya ĩ. Syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩle na mũndũ watwĩsene kuma tene? Nyie nona mũite. Ndianga wa situ. Twĩsĩ mbesa ndina syo, ije nĩ bidi ngũkuliza. Na nĩ kufuliza, kwani wewe nĩ jau fuliza. Namba yaku ndwaĩsosenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Ndavĩndũa namba. Na ũnĩkũnĩa nĩkĩ ĩka mondi? Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithyĩ ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o wendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kekyu, now'o twaeie kakeana kekyu kakoka ũmĩtw'ĩka kakatwaana o kesyo kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩ ĩthĩa kana kaitũ keana kesĩ nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩsĩu. Ye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ya mwĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe. Ĩtina wa silikalĩ kũleelya mĩao ĩmwe ya kwĩsianĩa na ũwau wa corona, maũndũ ma ũtandĩthya sokonĩ wa Tala nĩmaendee na kwĩka kavaa, vala atandĩthya methĩĩtwe maiweta kana athooi maikuma mũsyĩnĩ wa Ilovi ta tene, ĩndĩ yu nĩmambĩĩe ũsyokethya. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ũtandĩthya nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala manakũnĩkĩte kumana na ĩkua ya corona, na yu ĩtina wa mĩamũlo ya kwĩsũvĩana na ĩkua ĩĩ ya corona kũleelangw'a, amwe ma maũtandĩthya no maendee na kũkĩla, ĩndĩ ala angĩ no maemeewe. Soko wa Tala no ũla ũkusasya athooi aingĩ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o. Maũndũ maw'o nĩmaendee na kwaĩlanga vala mathooa ma mboka maendee na kũoleka, namo athooi no maendee na kwongeleka sokonĩ ũũ. Mboka itiwa mathooa ngunia ya maluu ĩtewa kwa silingi 3,000 kuma silingi 3,500, o vala ndoo ya maluu ĩkũtewa kwa silingi 550 kuma silingi 600. Ĩsandũkũ ya manyanya ĩtewa kwa silingi 2,500 kuma silingi 3,000, nayo ngunia ya kalati ĩtheesye thooa na kũtewa kwa silingi 3,000 kuma silingi 4,000. Neti ya kĩtũngũũ nayo nĩtheetye thooa kuma silingi 3,000 na kũtewa kwa silingi 2,000, o vala kĩtũngũũ kya kĩlo kĩũtewa kwa silingi 100. Ngunia ya sukuma ĩtewa kwa silingi 750, o vala ĩkovisi ĩũtewa katĩkatĩ wa silingi 80 na silingi 60. O na ũu wĩ o vo, amwe ma atandĩthya nĩmeũkaya kũtewa kwa syĩndũ imwe na mathooa me ĩũlũ, na kũtheea kwa mathooa ma syĩndũ imwe no wonany'o na wĩkwatyo wa kana syĩndũ ila ingĩ no syĩsa kũtheesya mathooa. Syĩndũ nĩivandie mũno, o na tũkesa ĩthĩa tũiũtonya kũũa, nũndũ ũkatewa kĩndũ mbesanĩ mbingĩ. O na mota, wĩkilya wakũlya mota vandũ vanaĩvwa silingi 50, yu no wendie na silingi 100. Nũndũ biashara nĩyo ĩendie ĩũlũ, na ithyĩ tũiũlaumu andũ ma mota, nĩtũelewa. Serikali keka nĩtonya, nĩyaĩle ũtũsisya na itũsũvĩa. Ũtandĩthya na ũkui wa tũmota wĩkwataw'a na atandĩthya aingĩ o vamwe na athooi, nĩw'o ũkwonekana ũendee na ũvinyĩĩka sokonĩ wa Tala kwĩthĩwa kũnaumĩlĩte ithokoo sya ũkua kyumwanĩ kĩĩ, namo akui na athũkũmi ma tũmota no maendee na ũteta. Kwoou silikalĩ yaĩle ũsisya kĩ-mwananchi wa nthĩ. Yu twaisye syĩndũ ũndũ syĩsie ũvanda ivandie, nĩkwĩtha atongoi nĩmenda ĩnenevya kĩ-maũndũnĩ ala moo, lakini ithyĩ kĩ-mũndũ ũla wa nthĩ twendee na ũvinyĩĩwa vyũ, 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 vyũ. Ĩ, kwanza twasya kĩ-mauta, mavinyĩĩte nginya makavinyĩĩa mũndũ ũla wa nthĩ. Ye thĩna, nũndũ vaa ngalĩ isu syo itũeteaa wĩa nũthũkie, atĩ ma bodaboda na wĩa ndũkaa. Yu twĩkũlya silikalĩ yitũ ĩtũseũvĩsye mawĩa, na andũ aa mombisana ma ngalĩ mayĩw'anaa, na wĩa ũendee nesa. Vilingi Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Tala vaa Matũngũlũ, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Kĩlavu kya Kitui Administration kana Na tũisisya mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana nthĩnĩ wa mathaũ ma kĩ-ũnyanya ala mathaũkiw'e Kitui katĩ wa timu wa Kitui wa AP na Naivas FC. Naivas FC nĩyakima timu wa AP mbao 3 kwa vathei. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kĩlavu kya Kitui Administration kana AP ũmũnthĩ nĩkyethĩwa na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ĩthaũ yoo ĩla mathaũka na kĩlavu kya Naivas ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium. Game ya leo imekuwa sio mbaya sana, lakini nafasi tumepoteza. Ile hao wamepata hizo nafasi tatu na wamezitumia. So itabidi turudi kwa drawing board, na tuangalie vile tunaweza rekebisha hizo makosa zingine kidogo kidogo. Kuna vitu zingine tulikuwa tunajaribu, lakini tumeona hazifanya kazi, so itabidi turudi tubadilishe hizo vitu kidogo. Divers wamekuwa wazuri, wamepata chances, wameutilize, na unajua pia ni baada ya dakika 20 baada ya kupata bao ya kwanza ndio wameanza kudominate. Lakini they are good team. It's a good team. Yeah, we have a game over the weekend against Gor Mahia Junior in Nairobi, Kambi Toyoyo. That will be on Saturday. Fikiria kwamba by hiyo Saturday nitakuwa nimebadilisha hiyo timu kidogo na tumeangalia pale makosa iko kidogo, tukarekebisha. Kwĩanana na coach wa AP, kũsindwa nĩ imwana sya Naivas ewetetwe kũsisya thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte kĩlavu kĩĩ kyake, nũndũ kĩthĩe kĩkwasya nthĩnĩ wa mĩkulũlyo ya mathaũ ĩla yĩendee na kũthaũkwa. Nake coach wa Naivas ewete kana ĩthaũ yĩĩ nĩmekwetwe mũno nĩ imwana sya AP, ĩndĩ makwata ũsindi, aikathĩ imwana syake vala waweta kana kĩwanza kĩĩ kya Kitui Stadium ta kĩna kĩtoo kingĩ, ũndũ ũla wamanengie ĩvinda yũmũ ĩla mekũthaũka. Game ya leo imekuwa tough, depending pia na opponent na condition ya pitch, but through good preparation tumeweza kuwa washindi, but haijakuwa rahisi. Hata nyinyi mmekuwa hapa kwa kiwanja, mmeona imekuwa ni game tough, but football ni a matter of chances. If you utilize your chances, ndio ina count. Uwanja, obstacle ni mingi kwa hii kiwanja. For one, ni bumpy, ni windy na ina vumbi mingi sana. So inakuwa ni challenge pia kwa washikadau wale wanahusika na mpira kuweza kuona vijana wadogo vipawa zao kwa hii kiwanja kama hii. So nafikiria upande yangu ni waweze kukuza pia kiwanja iwe kwa standard, at least inaweza saidia pia watoto wadogo. Ni kwa kupongeza tu kwa kazi mzuri wamefanya, na ni hatua tunapiga because kila every match yetu inakuwa si, hakuna game rahisi kwetu, especially ukiwa top of the league inakuwa ni difficult sana, but we take match per match. Namo mashambiki me ĩthaũ yĩĩ maiweta ta matũlĩka ngoo ĩtina wa kĩlavu kya AP kwasya kũla kwĩ imwana sya Naivas, maiweta tondũ wĩna vinya kwĩtĩkĩla kũvingwa mbao itatũ mũsyĩnĩ kwoo. Mũvĩla ũmũnthĩ wathaũkwa na AP nĩmavingwa mbao itatũ, vala ambapo ta shambiki ndikũ expectia nũndũ mena athaũki aseo na twĩthĩĩtwe tũimakathĩĩa kwa ĩvinda, na yu mavingĩtwe game itatũ vaa home kĩatĩanĩsyo. Yu wĩthĩa nĩmambĩĩa ũtũnenga kĩmako, lakini ona vailyĩ ũu, nomo tũũmasapoti. Na ĩndĩ kĩlavu kya AP nĩkyamina kwasya kwa savalĩ wa katatũ nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla yathaũkwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vaa kĩwanzanĩ kĩĩ kya Kitui Stadium, vala kwĩsĩla coach wao waweta kana mena wĩkwatyo wa kwĩka nesa matukũ mokĩte. Ngĩripotĩa Vilingi kĩwanzanĩ kuma kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Timu wa Kariobangi Sharks nũng'aie nginya namba 5 nthĩnĩ wa ligi ya Kenya ĩtina wa kũkima Nzoia Sugar mbao 3 kwa 1, vala Nzoia Sugar ĩtheeie nginya namba 4. Nasema labda nilikuja pia tusipoteze nyingine, ni kujaribu kuunda safu ya ulinzi. Na saa zingine ushindi kama huu unaweza wapatia haswa wale watu, manaibu wangu ambao wananisaidia wiki mzima, wameshinda wakifanya kazi nzuri sana, haswa kujaribu kwamba tusije tutakuwa tunafungwa tena vile tumekuwa tukifungwa, kwa maana mechi tatu tulifungwa zaidi ya bao 11. Yeah. Na leo nafikiri wamefanya kazi nzuri, so heko ni kwa naibu wa wakufunzi wangu. Saa zingine mkiwa chini lazima mtakuja tu juu kujaribu kupata mabao. Na huwezi sema labda tulikuwa wamekaliwa. Nafikiria pia Nzoia ilikuja wakiwa wana nguvu zaidi, haswa kipindi cha pili. Lakini cha maana ni ya kwamba tumekuwa na wachezaji ambao wameonyesha mchezo mwema, haswa goalkeeper, tumekuwa na madefender, haswa Tom Teka. Na labda pale zile sub tumefanya zimekuja zikasaidia kidogo. Kwa game, first half, Kariobangi Sharks wametumia chance yao, na sisi second half tumekosa kutumia chances zetu. So it was first half for Kariobangi Sharks, second half for Nzoia Sugar. Yeah. Ila nimefurahi, mechi imekuwa nzuri. Ndo kawaida yetu Nzoia. Mahali penye niko, kwa ile position yenye nipo saizi, ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Napoteza nafasi nyingi sana. Ndo zimenipeleka hapo mahali penye nipo sasa hivi. Lakini sasa hivi ningekuwa juu sana. So, mi ni kushukuru na kujaribu kuwork, kuwork kwa finishing, kwa finishing. Hiyo ndo inanilet down.